15, reloj. 10. Derecha, media fondo, muy seguido, izquierda, fondo sin miedo. 5. Vamos. Derecha, media fondo. Muy seguido, izquierda, fondo sin miedo. Fondo sin miedo, sin miedo, sin miedo, sin miedo, sin miedo. Derecha, fondo, para izquierda, media fondo. Abre, cierra. Para derecha, media fondo, para fondo. Muy seguido, izquierda, media fondo, para fondo sin miedo. Amplia, media fondo, para fondo sin miedo. Amplia, para fondo. Para izquierda, media fondo, abre, cierra sin miedo. Abre, cierra sin miedo. Para de ojo, derecha, media fondo, frenando mucho. Patina, seguida. Una izquierda, fondo. Izquierda, fondo, abre, cierra sin miedo. 200. Fondo sin miedo, 200. Izquierda, media fondo, abre, cierra, frenando sin miedo. Abre, cierra, frenando sin miedo. Para derecha, fondo, abre, cierra. Para izquierda, fondo, en derecha, fondo. Derecha, fondo, para izquierda, media fondo, frenando. Muy seguido, ojo, derecha, media fondo, no morder. Media fondo, no morder. Muy seguida, otra izquierda, en derecha, fondo. Derecha, fondo, izquierda, fondo. Para otra izquierda, fondo, que es esta izquierda, fondo, para izquierda, larga, media fondo, sin miedo. Larga. Para izquierda, media fondo, frenando mucho. Muy seguido, ojo, derecha, media fondo, frenando un puente 20. Puente 20. 20, para derecha, media fondo, sigue otra derecha, media fondo, abre, cierra, muy seguido, izquierda, fondo, sin miedo, 20, para izquierda, media fondo, larga, muy seguida de derecha, media fondo para fondo, derecha, media fondo para fondo, abre, cierra, para izquierda, en derecha, media fondo, en derecha, media fondo, sin miedo, para izquierda, media fondo, ojo, frenando mucho, patina, para arriba, redonda, sucia. Rasante, fondo 200, para izquierda, media fondo, frenando, izquierda, media fondo, frenando, muy seguida, ojo, derecha, media fondo, frenando mucho, patina, seguido otra izquierda, media fondo, redonda, abre, cierra, sin miedo, 20, abre, cierra, redonda, 20, sigue, derecha, media fondo, abre, cierra, sin miedo, media fondo, para izquierda, fondo, sin miedo, abre, cierra, 100, sin miedo, abre, cierra, 100, para izquierda, media fondo, frenando, seguido una derecha, media fondo, abre, cierra, seguido otra derecha, media fondo, en izquierda, media fondo, larga, izquierda, media fondo, abre, cierra, 10, frenando poco, larga, abre, cierra, 10, frenando poco, larga, para derecha, media fondo, frenando, 20, buena, izquierda, media fondo, frenando poco, redonda, para una izquierda, en derecha, media fondo, para fondo, derecha, media fondo, frenando poco, 50, para izquierda, media fondo, frenando, redonda, para derecha, larga, media fondo, para fondo, sin miedo, larga, media fondo, para fondo, sin miedo, larga, sin miedo, de izquierda, media fondo, larga esta señal, sin miedo, larga, hasta que ves la señal, larga, para derecha, media fondo, frenando mucho, sigue unos 200 metros fondos, rasante, fondo, sin miedo, 200, rasante, fondo, para abajo, para una izquierda, media fondo, frenando abajo, muy sigue una derecha, media fondo, para fondo, abre, cierra, para fondo, media fondo, para fondo, abre, cierra, izquierda, leve, fondo, sin miedo, 200, y leve, fondo, sin miedo, 200, para derecha, media fondo, frenando, señal, ojo, frenan esta, sacrifica esta, para mucho, ojo, derecha, media fondo, frenando mucho, 200, izquierda, leve, fondo, sin miedo, para una izquierda, media fondo, frenando, muy seguida una derecha, fondo, en izquierda, media fondo, larga, leve, media fondo, para fondo, larga, derecha, fondo, sin miedo, 200, izquierda, media fondo, frenando mucho, muy seguida derecha, fondo, sin miedo, 20, derecha, fondo, sin miedo, 20, y derecha, en izquierda, fondo, derecha, izquierda, fondo, para izquierda, media, fondo, muy seguida, derecha, leve, fondo, abre, cierra, sin miedo, izquierda, leve, fondo, derecha, leve, fondo, abre, cierra, para abajo, sin miedo, abre, cierra, fondo, para abajo, para derecha, media, fondo, muy seguida, izquierda, fondo, en derecha, media, fondo, muy seguido, en izquierda, fondo, abre, cierra, 200, derecha, media, fondo, muy seguido, otra derecha, media, fondo, abre, cierra, muy seguida, otra derecha, media, fondo, frenando mucho, redonda, ojo, patina, rasante, en derecha, fondo, sin miedo, fondo, sin miedo, derecha, media, fondo, frenando,
muy seguido una izquierda, media, fondo, muy seguido otra izquierda, media, fondo, abre, cierra. Sigue otra derecha, media, fondo, redonda. Derecha, media, fondo, frenando, redonda, redonda, redonda. Derecha, fondo, abre, cierra sin miedo. Fondo, abre, cierra sin miedo. Fondo, abre, cierra sin miedo. Para derecha, larga, leve, fondo. Larga, leve, fondo. Para izquierda, medio, fondo, ojo, frenando mucho, redonda, sucia, un puente para abajo. Rasante, fondo, rasante en izquierda, fondo, para derecha, media, fondo, frenando, seguido una izquierda, media, fondo, frenando mucho, para derecha, fondo sin miedo, 100, fondo sin miedo, 100, 100, 100, derecha, media, fondo, abre, cierra, frenando, 10, abre, cierra, frenando, 10, para izquierda, media, fondo, frenando mucho, redonda, para abajo. Derecha, media, fondo, abre, cierra, seguido izquierda, media, fondo, para derecha, media, fondo, para fondo, sin miedo, 100, 100, 100, redonda, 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 100, 100, 100, para derecha, leve, media, fondo, ojo, se cierra un poco, final, abre, cierra, 100, abre, cierra, 100, se cierra final en final, cierra, 100, para izquierda, media, fondo, abre, cierra, sigue otra derecha, leve, fondo, que es esta de aquí abajo, leve, fondo, muy sigue otra derecha, media, fondo, para fondo, sin miedo, esta señal, larga, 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 para fondo, larga, 50, 50, larga, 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 izquierda, media, fondo, redonda, frenando mucho, para abajo, 50, para derecha, media, fondo, derecha, media, fondo, muy sigue una izquierda, fondo, derecha, leve, media, fondo, leve, media, fondo, leve, media, fondo, media, fondo, aguanta, aguanta, derecha, fondo, abre, cierra, 200, sin miedo, izquierda, fondo, izquierda, fondo, para ojo, derecha, media, fondo, frenando, abre, cierra, para abajo, 200, abre, cierra, mételo, abajo, 200, derecha, media, fondo, frenando, abre, cierra, derecha, media, fondo, frenando, abre, cierra, muy sigue una izquierda, leve, fondo, sin miedo, larga, 100, fondo, leve, larga, 100, 100, 100, 100, para izquierda, media, fondo, sigue derecha, media, fondo, muy sigue una izquierda, fondo, abre, cierra, frenando poco, para derecha, fondo, abre, cierra, fondo, izquierda, leve, media, fondo, frenando, sigue, ojo, derecha, media, fondo, larga, se cierra, final, en final, aguanta hasta el final, larga, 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 aguanta más, aquí empieza a frenar, para izquierda, media, fondo, para fondo, final, 200, para fondo, aguántalo, mételo, sigue, fondo, para fondo, final, 200,